Hola amigos, ahora les traigo la nueva FZ versión 2.0 2016. Cuenta con un motor Blue Core monocilíndrico de 4 tiempos enfriado por aire. La cilindrada es 149 centímetros cúbicos con alimentación de full injection. Su potencia máxima es de 13 caballos a 8000 revoluciones por minuto. El sistema de arranque solo es eléctrico. Ya no cuenta con CRAN, solo eléctrico. La capacidad del tanque es de 12 litros. La transmisión es de 5 velocidades. Cuenta con un tablero totalmente digital, donde marca la revolución, los kilómetros que lleva, la velocidad que va y la cantidad de gasolina que tiene. La suspensión delantera es de horquilla telescópica. Cuenta con un neumático delantero medida 180 RIN 17. Y atrás con una llanta 140 60 RIN 17. Adelante contamos con freno de disco y atrás con freno de tambor. El peso total con líquidos de la motocicleta es de 132 kilos. El total de la motocicleta es de 37,000 pesos, que son alrededor de $2,000. Como pueden ver, yo aquí le cambié el guardafangos por el de la FZ anterior. Me costó 150 pesos mexicanos, que son alrededor de $8. El sonido del motor no es muy fuerte. Enseguida lo vamos a escuchar. Bueno, pues la motocicleta me ha salido muy bien. Ya tengo 8 meses con ella. No me ha dado ningún problema. Bueno amigos, esto sería todo. Nos vemos en otro próximo video.